Amarnath गुफा में प्राकृतिक रूप से बनने वाला पवित्र बर्फ का शिवलिंग, जिन्हें बर्फानी बाबा कहा जाता है, सिर्फ 4 दिनों की यात्रा में कैसे पिघल गया? Social media o ekdige Kashmir ni Amarnath ni Shivling 4 din baino pigilwi thangkha hwnwi tabuk news rogo koktwma rok kasai phaio. Yang tei kaisa mangpili hwnkhe fridge bisingo no Shivling ni prokot nokhormani nukjakha. Social media o tabuk o mangpili viral wngjak. Norok video ni screen o nugwi mankha na je fridge bisingni emergency bisingo Shivling haikhe kaisa man prokot wngmani mangpili. A mangpili kasai phaimani pore no borok rok mono Shivling hwnwi khul rum laikha. Tei saimankha o mangpili kasai phaikha UP Agra ni hwnwi saimankha. Amo bai borok rok tabuk o fridge bisingni Shivling no mwtai Bholinath mwtai hwnwi khulumlai tonglaima bo mangpili kasai phaikha. Hwnkhe ekdige hwnkhe Kashmir ni Amarnath ni 4 din baino Shivling pigologwi thangkha hwnwi social media rogo koktwma channel rogo kasai phaio. Tei kaisa phasingo hwnkhe Agra o fridge bisingni emergency o no Shivling prokot wngo hwnwi tabuk koktwma channel rogo viral bo wngwi tongo. Hwnkhe norok o mangpili nukmani pore norok tamo sanw kisa comment khai sadi. नहीं, बच्चे बोल रहे हैं, मुझे थोड़ा पहली बार बोल रहा हूँ। मामा, मैं लेके जा रहा हूँ। ए, चल। देखो, कितनी लंबाई है। पड़ी भैया। अभी सवेरे देखे, रात में मैंने बस में बदला रही, अमरनाथ जाएगी। जी। हाँ, के अमरनाथ करा ला, हम देखे आगे करें।